Dobro večer. Otišla sam danas u Bjelovar u akciju koja se zove Pružimo ruke. I to je jedna priča o malo truda, malo više dobre volje i puno zajedništva i ljubavi i međusobne potpore. Naš je glavni proizvod ceker za laptop. I onda kako se radi ceker za laptop, na taj način se rade i manji. Ovdje nam je u izradi sada torba za tablet. To je jedna nova kreacija. Kako radite sad? Stavljate komadiće komušine? Da, i prče se u špagu, u osnovu. I onda nakon toga kad sve to popunite? Da, onda ide široki plet. Onda je gotovo? Približno gotovo. Da bi jedan ceker za laptop napravili, meni je potrebno 2 dana. Znači nekih 8 sati dnevno da bi bio gotov. Zatim se on mora sušiti, skinuti sa kalupa, postaviti, dodatke napraviti, za ukrasiti, tako da to traje. Meni se to svidjelo zato što iz ničega stvarate nešto. Jer komušina je zanemarena, odbačena bila, a to je stari zanat u stvari. Lako se oblikuje i pletemo razne prigodne ukrase, suvenire. Evo vidim tu neke nagrade iza vas. Da. Na polici. 2013. smo osvojili zlatnu medalju na salonu inovacija, zatim 2014. smo osvojili prvu nagradu, odnosno Grand Prix u Opatiji. Bili smo na 10. obljetnici UNESCO u Dubrovniku, zatim na sajmu u Francuskoj. Komušina se uvijek radi s obrnute strane. Morate glatku stranu uvijek metat van, jer izgleda puno ljepše. I onda jednostavno ovako zafrknete i onda ju ovako lijepo malo. Nisam si nekla naočala. I onda ju samo ovako dobro poslužite. Tako. Mi vam inače uvijek imamo 3 ruke. Jer nam uvijek jedna fali pa si pomognemo tako. Uvijek ga držite ovako i palac ovako i onda zafrknite. Dobro, palac unutra, da. A, unutra? I preko palca zavrtite. Aha, ja baš nisam spretna. Dobro, sad ga pustite. Inače je samo zadovoljstvo ti je zato što si ga sam napravio. Super, uspjeli smo napraviti ovo maleno. Prvi stupanj je položen.